Kardom dan nanglitum pini ke ne favorite ni kupis ning kedok ma lahalam sen chethan ji atheke Arnivang ke knowledge lapen ke awareness video kiman ber ke viewers tum da board ji Lasi viewers tum phan ke pa impress ke pa interesting phan ke unique star unique content one pibom nang po Lasi ni favorite film actor actress lapen kapre ning kedok piku son ma pini laso video long chethan lap lo na ning kedok ke kapre dopik maduta sitame basic alam le chethan cholo na Lasi ke chengsi la ke favorite colors ne favorite color prutang tene ke black pen blue hello ning ke dok laso color bang ni phan chimes eo an lasi la hello ne favorite color black and blue next ke ning ke dok ahan ok ahan prutang te boiler pen hand open hello ning ke dok nai ke adhu tinta boiler ok ban prutang te hand open laso boiler ok lo ke patunji lasi viewers tum nanglitum mantune anchura pe sinang punang hang prutang te boiler open hand open na tun pinonde alam he lapen ke kapre ning dok dolang dung ke hanserong behendi hantu lapen ke soyabin alu bok lahabang ning dok o stame ning dok de bang ke dolang lake riho kangkroi kirla habang ke thek si thek the next ke favorite actor and actress maduta a favorite actor do biputarang romantoron lason thak sin deta behek pen ning ke dok do lake visual active bang ning ching sam o acting style, angry moment, set scene, happy moment, lanta perfect make pick an. Lasi visual like hello ni favorite actor kabi pen ke. Lapen ke Bollywood actor pen prutang te Shahrukh Khan hello. Shahrukh Khan film jong si klang no prutang te release le apram be si klang japan excited pick lo. Kidam tang Pathan lapen ke Jawan laso film tame kilang ning arong pick an lasi ning dok pick. Lapen non next film kimi klang pola ke Dunki pu. Laso film tame excited lo non penta. Lapen ke actress ambong pen ke figure angton me pick an kang neng me pick khinde tha se abe acting stame thek pick lake jivika te mung pick Instagram rong photo lapen ke reels jong si ke upload lup tang te kata likes ke teng den lo lapen ke upload lup tang te kata sindun phiti lo lasi lapan mang ning dok pick an aje me pick crush it an lo lapen ke Bollywood actress pe mang ke Sunny Leone oh my god lapen ke Karbi film angbung pen ning ke dok nai ke kang hon mi create 3 han lo laso film more than 10 times so se pun laso video ke lang lo athe ke laso film story bang me pick an lapen ke lun ha se me jo me pick lapen ke visual like acting ha se me pick an menang kok ji athe bhaiting tc director ke teron gunda si so next ke favorite singer visual like amen elam de ranalo stame visual like no ne favorite singer ke 2013 hupelo ne visual like fanning kang sam ke kang hola ni sengwe duel pu tengi un e film long kilon hupelo hasut ke nilistame class 6 bela lasi non ponta ning dog bom la biro thi phanmang ke alun ka jrong te ning kang sam alun ki mi ka jrong te ning karong no so next ke sport games plutang te football pen cricket pen ke ning dog pick an actually nitum nilip ahin mang ke a season jasi nitum la pang so football pen cricket bang ke pathu summer hu bang ke football winter hu bang ke cricket la pusi ke pathu ke ok nitum nilip ahin mang ke asi nitame ning dog pick an la bang so apor prote football pen cricket se me pathu dum pick so next bang ke fast food plutang te kadoko beta aning hang pick la pen ke aning dog pick chobang dog pick chung tung pick like chow momo chicken roll chicken leg piece lapen ke fried rice lapen kapre ason duk pick so nining ki dog main ke momo pen lemon juice no kalete pineapple juice chow bang ke aning dog same momo bang tutte ning dog pick lo actually laso momo plate tumong ke half plate 50 rupees bet hapu nane nilom ke itilan and that lasi 50 rupees bet po Arnivang pinang an chudam nile dak nitum nile bahaba bang lasi momo hello ne favorite fast food pen ke okay hello guys Arvi jang tu loyo si Arvi jang tu mat ni video bangke laansi inton kokpo ate Arvi do Arvi asi pen pot video bang clear ude lo Arvi the open pot asi bangke an the ude lo clear ude lo lasi video ke laansi kang ton kono see you in next video thank you so much bye bye Kardom